Forsa sira, PNTL, ha'u hanoin ita la diuk. Ita tilun di'ak hotu. Tanba ne'e mak liu, halo favór, foti fatin. Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha área Tasi Tolu Dili, hodi akompaña preparasaun ikus ba serimónia selebrasaun tinan 50 ezisténsia FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste. Maluk sira, daudaun ne'e ekipa parada halo hela ensaiu ikus hodi nune'e bele selebra aniversáriu tinan 50 ezisténsia FALINTIL ne'ebé sei selebra iha loron 20 fulan Agostu tinan 2025 iha Dili, Timor-Leste. Maluk sira, ekipa parada ne'e lidera husi komandante parada, Tenente Koronel Hélio Filipe Dias Quintas. Parada ne'e mai husi FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, ho menus komponente ida husi komponente aéreu, komponente terrestre, komponente navál, no mós komponente apoiu jerál. Enkuantu husi Polísia Nasionál Timor-Leste nian reprezenta husi Polísia Unidade Espesiál, menus komponente ida, komponente polísia, menus komponente ida husi Polísia Patrullamentu Fronteira, no mós menus komponente ida husi Polísia Marítima. Aleinde ida-ne'e, iha mós menus komponente ida husi Servisu Bombeirus Timor-Leste, no mós husi Seguransa Sivíl. Maluk sira, atu relata ba ita-boot sira katak parada ne'e akompaña husi Banda Militár FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste. His Excellency the Prime Minister, Commander. Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña ona preparasaun ikus liga ho parada ne'ebé FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste halo, no mós membru Polísia Nasionál Timor-Leste, inklui mós bombeirus, no mós husi parte seguransa sivíl. Maibé maluk sira, atu relata ba ita-boot sira katak komemorasaun ka selebrasaun tinan 50 ezisténsia FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste ba tinan ida-ne'e ho nia tema maka Habelar Pás iha Mundu. Hanesan lema FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste nian katak FALINTIL maka ikan no povu maka bee. Espera katak komemorasaun tinan 50 ezisténsia FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste sei dezenvolve di'ak liután instituisaun FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste hodi asegura seguransa husi ameasa esterna. Maluk sira, atu relata ba ita-boot sira katak FALINTIL Forsa Defeza eziste iha tinan 50 liubá iha suku Aisirimou, munisípiu Aileu, husi nasionalista timoroan sira, ne'ebé ninia komandante primeiru maka Señór Rogério Tiago Lobato, no ikus maka Taur Matan Ruak, ne'ebé konsege lori Timor-Leste hetan ninia independénsia iha tinan 2002 liubá. Ne'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.